Masekela. Thixo ke ngoku unomsindo wokuthi abantu wonke le nqamleko yakhe bayithatha for granted. Ingako sizoba nalingqondo ezayo emhlabeni. Ezayo emhlabeni. Kodwa izihlala xesha lide. Izawuthi gqwi uthi izawushiyeka kubonakala. Yazazi ke mna ndisawunda njengesidenge xa sendithethe izinto. Ebetshilo xa sivala unyango wathi kuzoba nzima kodwa kuzobalulekile. Wandicela uba ndicela nize nibambe into ezimbi kulo nyaka ka-2024. Ibambe number 1 position, number 2 ne-attitude. Ume bobuso bakho nendawo mekuyo ungayishiya, ungazimeli umiswe apho uThixo akumise khona. Noba sekutshisa kangakanani ungaziyicingi into yokuthi make ndipholise. Yima phaa ngoba kukho isizathu. Position washayika kulaa ndawo. You deserve